Амма эбэ мууһа устан бу күннэргэ Таатта улууһугар тиийдэ. Итини сэргэ тустаах улууска Таатта үрэх уутун таһымын кэтииллэр. Сиһилии биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Таатта үрэх сүнньүгэр сытар нэһилиэктэртэн Кыйы сискэс быһыта үөһэттэн кэлэр ууну бастакынан көрсөр. Күн бүгүн манна ууну аһардар тутууга өрөмүөн үлэтэ ыытыллар. Уу шлюз нөҥүө ааһа турар. Бэргин түөрт үрэх уутун киллэрэр, онон уу бэрт элбэх. Биир кэлим диспетчерскэй сулууспаҕа иһитиннэрбиттэринэн сарсыарда аҕыс чааска уу 2 сантыметр түспүт. Министерство экологии балансытыгар пока тура илик, незавершенное строительство диэн буолан турар. Бу сискэ сыала диэн бу үөһээ биһиги бастыҥ нэһилиэк буолар быһыытынан ууну тутан, ол шлюз быһыынан ууну намтатан аллара турар нэһилиэктэр Чөркөөх, Победа, Ытык Күөл ууга барбатын курдук хонтуруоллуур гидрологическое сооружение буолар. Улуус киининэн бу күннэргэ хас эмэ мөлүйүөнүнэн кууп уу ааста. Ытык Күөлү ууга ыыппат инниттэн нэһилиэк дьаһалтата былааннаах үлэни ыытар. Туора үрэхтэр ууларын киллэрэллэрэ кэм бытаарда, уу кыралаан түһэрэ бэлиэтэнэр. Ол эрэн уоскуйарга төрүөт суох диэн баһылык этэр. Быытын дэти осены үс күнүмүттэн тахайга үрдэттибит. Өссө да үлэ бара турар. Онтон бу көрөрүн курдук бу хаамы куталаах эгэ манна бу эскаваторын үлээппит. Онтон манна Чуолаан Очируков Анатолий Константинович бригадата, онно Бочонин Иван Иванович Автодор эскаватордар күскөлөрүнэн бу биһи төгөбүтүн пока уттан хастан турабыт. Амма эҥэр нэһилиэктэргэ бу күннэргэ муус хойуутук устар. Харбалаахха сарсыарда аҕыс чааска метр, Чымнаайыга метртэн ордук эбиллибит. Бэҕэһээ Тэйэр хайаныгар уонна Даайамата бэдэрээтигэр затор үөскээбитин үөһэттэн үлэһиттэр кэлэннэр подрыв оҥороннор муспут айан буола күүскэ билигин айанныы турар. Онон бүгүн хассан тулуктастахпына паабата кэтэҥҥэ ааһыахтаах. Продуктанан, иһэр уунан күүскэ хааччынан эбэ эрдэттэн бэлэмнээн олоробут. Уоннаттан бу паабатак бириэмэтигэр Саха Республикатын МЧС главное управлениетыттан быйыл служба байыастара кэлэн дьуурустубалыыллар. Айан мууһа ааһар кэмигэр айылҕабыт барахсан санаа хоту туран биэрдэр. Алдан эбэбит Амма Таатта уутун эбинэн этэҥҥэ устарыгар баҕа санаалаахпыт. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.